Ça va, vous allez bien? Buongiorno a tutti, come andate bene? On a un petit souci de micro. Ho un piccolo problema con il microfono Il sera réglé dans une dizaine de minutes. e fra 10 minuti risolviamo. Donc on aura besoin de vous chanter très fort. Quindi dovete cantare un po' più forte. Vous êtes d'accord? D'accordo? On va prier pour remettre ces instants au Seigneur. Preghiamo per mettere questi istanti nelle mani del Signore. On croit dans ce week-end de Pâques Crediamo in questo weekend di Pasqua qu'il est la résurrection et la vie. che è la resurrezione e la vita, Qu'il produit la vie là où il y a la mort. che produce la vita dove c'è la morte, Qu'il met la lumière là où il y a les ténèbres. dove mette la luce nelle tenebre, Et qu'il libère là où il y a les prisons. dove libera dove uno è in prigione. Alors si vous êtes d'accord, Se siete d'accordo, on va se lever et on va prier ensemble. ci alziamo e preghiamo insieme. Notre Père et notre Dieu, Nostro Padre e nostro Dio, toi qui es vivant pour l'éternité, tu che sei vivente per l'eternità, le seul qui a vaincu la mort, il solo che ha vinto la morte, nous te bénissons et nous te louons. noi ti benediciamo e ti lodiamo. Et nous savons que tu es là cet après-midi. E noi sappiamo che tu sei qua nel pomeriggio. Nous voulons nous rappeler de ton sacrifice à la croix. Ci vogliamo ricordare del tuo sacrificio alla croce, Parce que tu as donné ta vie perché hai dato la tua vita, pour que nous puissions vivre par ta mort. perché noi possiamo vivere grazie alla tua morte. Nous te remercions pour ton sacrifice. Ti ringraziamo per il tuo sacrificio. Bénis ces chants. Benedici i canti, Conduis la prédication. conduci la predicazione, Bénis ce temps de Sainte Seine. benedici questo tempo di la Santa Cena, Que tout soit fait pour ta gloire. che tutto sia fatto per la tua gloria, Dans le nom puissant de Jésus. nel nome di Gesù. Amen. Alléluia. Amen.
prépare ta Pâque. e prepara la tua Pasqua. Pas la Pâque du Seigneur Jésus, Non la Pasqua di Gesù, mais la tienne, ma la tua, au travers de celle de Jésus. attraverso quella di Gesù. Et on va voir toute cette semaine qui précède la crucifixion, Vedremo un po' tutta la settimana che precede la crocifissione, jour par jour. giorno dopo giorno, Et on va lire dans Matthieu 21, verset 4. « Or ceci arriva afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par le prophète. Dites à la fille de Sion, voici ton roi vient à toi, pleine de douceur, et monté sur un âne, sur un ânon, le petit d'une ânesse. Les disciples allèrent et firent ce que Jésus leur avait ordonné. Ils amenèrent l'ânesse et l'ânon et mirent sur eux leurs vêtements, et ils firent asseoir dessus Jésus. La plupart des gens de la foule étendirent leurs vêtements sur le chemin, d'autres coupèrent des branches d'arbres et en jonchèrent la route. Ceux qui précédaient, pardon, et ceux qui suivaient Jésus criaient Hosanna au fils de David, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna dans les lieux très hauts. Lorsqu'il entra dans Jérusalem, toute la ville fut émue et l'on disait qui est celui-ci? La foule répondait c'est Jésus le prophète de Nazareth en Galilée. Amen. E in italiano, questo avvenne affinché si adempisse la parola del profeta. Dite alla figlia di Sion, ecco, il tuo re viene a te, mansueto e montato sopra un'asina, sopra un asinello, puledro d'asina. I discepoli andarono e fecero come Gesù aveva loro ordinato. Condussero l'asina e il puledro, vi misero sopra i loro mantelli e Gesù vi si pose a sedere. La maggior parte della folla si stese i mantelli sulla via, altri tagliavano dei rami dagli alberi e li stendevano sulla via. Le folle che lo precedevano e quelle che seguivano gridavano Osanna al figlio di Davide, benedetto colui che viene nel nome del Signore, Osanna nei luoghi altissimi. Quando fu entrato in Gerusalemme, tutta la città fu scossa e si diceva chi è costui? Che le folle dicevano questo è Gesù, il profeta che viene da Nazareth di Galilea. Le verset 5 fait référence à Zacharie 9, verset 9, la prophétie. Et dans Zacharie 9, verset 9, il est dit « Sois transportée d'allégresse, fille de Sion, pousse des cris de joie, fille de Jérusalem, voici ton roi. » Tu pourras lire juste ça. « Voici ton roi vient à toi, il est juste et victorieux. » E nel libro di Zaccaria, al capitolo 9, versetto 9, esulta grandemente, o figlia di Sion, manda grida di gioia, o figlia di Gerusalemme, ecco il tuo re viene a te, egli è giusto e vittorioso, umile in groppa a un asino, sopra un puledro, il piccolo dell'asinella. Ça annonce la venue du E Messie. annuncia la venuta del Messia, La manière dont il est venu à il Jérusalem. modo in cui è venuto a Gerusalemme. On est là une semaine avant la crucifixion. Siamo una settimana prima della crocifissione Et il nous est dit qu'il est venu. e ci è detto che è venuto. Lui, le Fils de Dieu, Lui, il figlio di Dio, le Sauveur du monde. il Salvatore del mondo, Sur un ânon, sur le petit d'une un ânesse. asinello su un puledro. Ça nous parle de son humilité, E questo ci parla della sua umiltà, de son abaissement, del fatto che sia abbassato, de son amour et de sa douceur, del suo amore e della sua dolcezza. mais de la manière dont il est venu dans Ma Jérusalem. nel modo in cui è venuto a Gerusalemme, Nous parle aussi de manière prophétique, questo ci parla anche in maniera profetica, nous parle de la manière dont il va revenir chercher son ci église. parla del modo in cui verrà a prendere la sua chiesa. S'il est venu sur un ânon, Se è venuto su un asinello, il va revenir sur un cheval blanc tornerà su un cavallo bianco pour établir sa per justice, stabilire la sua giustizia, pour établir la justice de Dieu. per stabilire la giustizia di Dio. Hosanna au fils de David. Osanna al figlio di Davide. Il est parti sur un ânon en paix È andato su un asinello in pace pour réconcilier les hommes avec Dieu, per riconciliare gli uomini con Dio, mais il va revenir ma tornerà pour combattre et établir la justice per et la vérité. combattere e stabilire la giustizia e la verità. Amen. Amen. C'est important de le réaliser. È importante realizzarlo. Et le jeudi qui précède la crucifixion, E il giovedì che precedeva la crocifissione il est dit dans Matthieu 26, verset 17, c'è scritto in les disciples vont dire, mais où veux-tu qu'on prépare discepoli diranno la dove Pâque? vuoi che prepariamo la Pasqua? Et Jésus va dire, mon temps est proche. E Gesù dirà il mio tempo è vicino. Où est-ce que tu veux qu'on prépare la Pâque? Dove vuoi che prepariamo la Pasqua? Et j'ai une question cet après-midi pour toi. E una domanda questo pomeriggio per te. Comment on va préparer ta Pâque? Come preparerai la tua Pasqua? Comment tu vas préparer ta Pâque Come la preparerai? cet après-midi? Questo pomeriggio. Tiens-toi prêt.
devi essere pronto. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Preparati all'incontro con il tuo Dio. C'est la Bible qui nous le È dit. la Bibbia che ce lo dice. Comme le peuple a dû sortir du pays d'Égypte, Come il popolo è dovuto uscire dal paese dell'Egitto, dans l'Exode 12, nel libro di Esodo al capitolo 12, il est question qu'ils vont préparer toute la semaine. si tratta che tutta la settimana prepareranno, Ils vont enlever le levain de leur maison, torneranno gli azimi della casa, ce qui symbolise le péché. questo che simboleggia il peccato, Et ils vont sortir pour rencontrer Jésus e usciranno per incontrare Gesù et pour marcher vers le e pays per promis. camminare verso il paese che era stato promesso. Mon ami, cet après-midi, Amico, pomeriggio, questo pomeriggio, mon frère, ma sœur, fratello mio, sorella mia, prépare ta Pâque prepara la tua Pasqua pour rencontrer ton Seigneur per Jésus, incontrare il tuo Signore Gesù, qui revient bientôt. che sta per tornare. Il revient bientôt. Torna presto, Comme la semaine qui précède Pâques, eh ben, le week-end d'après, il allait passer à la crucifixion. come la settimana che precedeva la Pasqua, la settimana dopo stava per andare a essere crocifisso. Et dans ce temps de Pâques, E in questo tempo di Pasqua c'est important de faire un point sur sa vie. è importante capire un po' dove siamo nella nostra vita. Où est-ce que tu en es avec le Seigneur? A che punto sei con il Signore? Où est-ce que tu en es avec le A péché? che punto sei con il peccato? On s'apprête, pour ceux qui sont baptisés, Per certi che sono battezzati stiamo per à prendre le pain et le vin. prendere il pane e il vino, Mais est-ce que tu vis encore la réalité de la croix dans ta vie? ma stai ancora realizzando la verità della croce nella tua vita? Est-ce que ta croix est juste un pendentif autour du cou? La tua croce è soltanto una collana attorno al tuo collo Juste un poster chez toi? o solo una cosa che hai messo in casa tua? Ou est-ce que la croix est inscrite dans ton cœur? O la croce è una cosa che è iscritta nel tuo cuore? Et toujours dans ce jeudi avant la crucifixion, E sempre questo giovedì dopo la crocifissione, il nous est dit dans toujours Matthieu 26, verset 26, in Matteo 26, versetto 26, pendant qu'il mangeait, Jésus prit du pain et après avoir rendu grâce, il rompit et donna aux disciples en disant « Prenez, mangez, ceci est mon corps. » Et il prit ensuite une coupe et après avoir rendu grâce, il alors en donna « Buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'alliance, qui est répandu pour plusieurs pour la rémission des péchés. » Verset 29, « Je vous le dis, je ne boirai plus désormais de ce fruit de la vigne, jusqu'au jour où j'en boirai à nouveau avec vous dans le royaume de mon Père. » mentre mangiavano Gesù prese del pane, dopo aver pronunciato la benedizione, lo spezzò e lo diede ai suoi discepoli, dicendo «Prendete e mangiate, questo è il mio corpo». Poi prese un calice e dopo aver reso grazie lo diede loro dicendo «Bevetene tutti, perché questo è il mio sangue, il sangue del patto, il quale è sparso per molti per il perdono dei peccati. Vi dico che da ora in poi non berrò più di questo frutto della vigna fino al giorno che lo berrò di nuovo con voi nel regno del Padre mio». Il y a tellement de choses intéressantes dans ce texte. Ci sono così tante cose in questo testo, Notamment l'invitation qu'il veut boire avec nous à nouveau dans le royaume du Père. e soprattutto l'invito che vuole di nuovo bere nel regno dei Et cieli. il y a une deuxième chose. E c'è una seconda cosa. Il nous est parlé premièrement au verset 28 de son sang. Innanzitutto ci parla del suo sangue Et après il nous parle du fruit de la vigne. e dopo ci parla del frutto della vigna. Cet après-midi, on va pas boire du sang Questo pomeriggio non berremo sangue parce que le sang de Christ a déjà coulé. perché il sangue di Cristo è già caduto. Le sang nous parle de la Il souffrance sangue ci parla della sofferenza et le vin nous parle de la réjouissance, e il vino ci parla del fatto di gioire, de la joie et de l'espérance. della gioia, della speranza. La souffrance, La sofferenza il l'a déjà pris. l'ha già presa Tu n'as pas besoin de faire le tour de menton sur les genoux e non devi per forza fare il giro di mentona sulle ginocchia pour obtenir le salut en per ottenere Jésus-Christ. la salvezza in Gesù. Tu as juste besoin d'accepter, Hai soltanto bisogno di accettare, de te repentir pour tes di péchés pentirti dei tuoi peccati, et de rentrer dans la joie du royaume di du Père entrare nella gioia del Padre et de boire justement e di bere appunto le fruit de la vigne. il frutto della vigna. Ensuite, ils vont aller à Gethsémani. Poi andranno a Getsemani. Il est question, Matthieu 26, verset 36, on continue toujours dans Matthieu. E Elle si était longue cette phrase, tratta, non? elle était longue. Elle était très longue. Matteo 26, sempre nello stesso capitolo, al versetto 36. Là-dessus, Jésus alla avec eux dans un lieu appelé Gethsémani, sur le mont des Oliviers, et il dit aux disciples, « Asseyez-vous ici pendant que je m'éloignerai pour prier. » Il prit avec lui Pierre et les deux fils de Zébédée. Il commença à éprouver de la tristesse et des angoisses. Il leur dit alors, verset 38, « Mon âme est triste jusqu'à la mort, restez ici et veillez avec moi. » Allora Gesù andò con loro in un podere chiamato Getsemani e disse ai discepoli: sedete qui affinché io sia andato là e abbia pregato.
e presi con sé Pietro e i 2 figli di Zebedeo, cominciò ad essere triste e angosciato. Allora disse loro: l'anima mia è oppressa da tristezza mortale, rimanete qui e vegliate con me. Il est question là de renoncer à sa volonté. Qua si tratta di rinunciare alla sua volontà. Celui qui veut me suivre Quello che vuole seguirmi renonce à sa vie et qu'il me suive, deve rinunciare alla propria vita e seguirmi. dira le Seigneur Jésus. Così dirà il Signore Gesù. Est-ce que tu as mis ta propre volonté dans les mains de Dieu? Hai messo la tua volontà nelle mani del Signore? Quand je me suis tourné vers le Seigneur, Quando mi sono girato verso il Signore, j'ai dû abandonner mes plans, mes projets. ho dovuto abbandonare i miei piani, i miei progetti, J'ai dû lâcher certaines ho choses, dovuto lasciare certe cose, abbandonare certe cose, certaines fréquentations. anche certe frequentazioni, Mais aujourd'hui, le Seigneur m'a donné des projets encore plus ma grands. oggi il Signore ha messo in me progetti più grandi. Et je sais que je suis dans les plans de E Dieu. io so che sono nei piani di Dio. Si lui-même, Jésus lui-même a dû renoncer à sa Se volonté lui stesso, Gesù stesso, ha dovuto rinunciare alla sua propria volontà, en disant non pas ma volonté, Père, mais la tienne, dicendo non la mia volontà ma la tua, je crois que nous devons faire de même. io credo che noi dobbiamo fare la stessa cosa. Je crois que c'est une belle prière Credo che è una bella preghiera. que de dire Seigneur, je ne veux pas faire ma propre volonté, mais la tienne. Dire Signore, non voglio fare la mia propria volontà ma la tua. Est-ce que tu as déjà prié dans ce sens-là? Hai già pregato così? Est-ce que tu es prêt à renoncer à ta vie, Sei pronto a rinunciare alla tua vita? renoncer à tes projets Rinunciare ai tuoi progetti pour suivre le Seigneur, per seguire il Signore? pour être dans l'éternité avec lui? Per essere nell'eternità con Lui? Enfin, il y a eu après ce temps où il a été arrêté, E infine c'è stato questo momento in cui fu arrestato, où Jésus prie, dove Gesù prega, les disciples dorment, i discepoli dormono, et ça nous parle de lutter avec le sommeil spirituel e questo ci parla di lottare contro il sonno spirituale, pour ne pas être surpris. per non essere sorpreso, Ne pas être surpris quand Jésus va revenir. non essere sorpreso quando Gesù tornerà. Est-ce que tu sais que le Seigneur est proche? Sai che Gesù è vicino Il se tient à la porte. e è alla porta Il frappe. e bussa, Il va revenir chercher son Église. tornerà a prendere la sua chiesa. La Bible nous dit La Bibbia ci dice que là où il est, che là dov'è il nous prépare une place, ci prepara un posto, afin que là où il est, nous y soyons aussi. affinché là dove noi ci saremo anche noi. Est-ce que tu le crois? Lo credi? Mon frère, ma soeur, mon ami, Fratello, sorella, amico, lève les yeux vers les montagnes. alza gli occhi verso i monti. D'où te viendra le secours? Da dove ti verrà il soccorso? Le secours te vient Il de soccorso l'Éternel. ti viene dall'Eterno. Ne fixe pas tes regards sur ce monde ici-bas. Fissare gli sguardi verso questo mondo, Il a juste besoin d'allumer la télé 5 minutes c'è soltanto bisogno di accendere la TV 5 minuti pour voir que ce monde va à sa perte. per vedere che questo mondo va in perdita. Mon espérance n'est pas La ici-bas. mia speranza non è qui sulla terra, Elle est là-haut avec le Seigneur è lassù Jésus-Christ. con il Signore Gesù Cristo. Et alors qu'il va être arrêté, E mentre sarà arrestato, il est dit à la fin qu'ils l'ont pris et le saisirent è scritto che lo presero avec la trahison de Judas, on con connaît. il tradimento di Giuda, conosciamo, Ensuite vient le jugement. e dopo viene il giudizio. Et une bonne partie, il va être devant le grand conseil hébreu juif, E sarà davanti al consiglio ebreo. en deux parties, entre le reniement de Pierre et le coq. Ci saranno due parti tra il rinegamento e E il gallo, Et à l'aube, il va aller devant Pilate, e al mattino andrà davanti a Pilato, puis vers Hérode, e dopo Erode, et Hérode va le renvoyer vers Pilate. e Erode lo rimanderà davanti a Pilato. Et il y a ce passage dans Matthieu 27, verset 15, E c'è questo passo in Matteo 27, 15, pardon. Matteo capitolo 27 al versetto 15. À chaque fête, le gouverneur avait coutume de relâcher un prisonnier, celui que demandait la foule. Il avait alors un prisonnier fameux nommé Barabbas. Comme ils étaient assemblés, Pilate leur dit: lequel voulez-vous que je vous relâche, Barabbas ou Jésus, qu'on appelle Christ? Ogni festa di Pasqua il governatore era solito liberare un carcerato, quello che la folla voleva. Avevano allora un noto carcerato di nome Barabba. Essendo dunque radunati, Pilato domandò loro: chi volete che vi liberi, Barabba o Gesù detto Cristo? Et Pilate, qui avait une certaine affection pour Jésus, E Pilato, che era in un certo senso pour Jésus, aveva un affetto per Gesù, on a l'impression qu'il prend le pire des brigands abbiamo l'impressione che prende il peggiore dei briganti pour être sûr que Jésus soit libéré, affinché Gesù fosse liberato. en se disant: mais le peuple ne va pas choisir Barabbas, qui était connu.
il popolo non sceglierà Barabba perché era famoso, qui était un criminel. era un criminale. Mais ce même peuple qui 5 jours avant, Ma questo stesso popolo che 5 giorni prima, qui avait mis des branches et des vêtements à l'entrée de che Jérusalem aveva messo dei rami e dei vestiti all'entrata di et Gerusalemme, qui chantait Hosanna au e fils chi de cantava David, Osanna il figlio di Davide, là s'est mis à crier crucifie. la griderà crocifissi. Et là, toute cette semaine, tous ces textes qui nous parlent de tellement de choses Da tutta questa settimana tutti questi testi et qui nous parlent de prophéties de l'Ancien che Testament, ci parlano anche di profezie dell'Antico Testamento, qu'il a été mis au rang des malfaiteurs. che è stato messo al posto dei malfattori, Encore pire qu'un malfaiteur, ancora peggio, pour prendre notre place à la per croix. prendere il nostro posto alla croce. Et là, ils vont l'amener E là lo porteranno à la croix. alla croce. On connaît Simon de Cyrène qui va l'aider à porter sa E croix. conosciamo Simone che porterà la sua croce. Tous vont l'abandonner à part quelques femmes et Jean. Tutti lo abbandonarono, solo qualche donna e Giovanni, Et même le Père va l'abandonner pour un temps. e anche il padre lo abbandona per un periodo. Au moment où Jésus, Dieu le Fils, Nel momento in cui Gesù, il figlio, va prendre le péché du monde, prenderà il peccato del mondo, ton péché, il tuo peccato, et il va dire tout est accompli. e dirà tutto è compiuto. Il a dit plus de phrases Ha detto più frasi sur la croix sulla croce que devant Pilate, Hérode et le souverain che sacrificateur. davanti a Pilato, Erode e al sommo sacerdote. À un moment, devant le souverain sacrificateur, Davanti al sommo sacerdote le souverain, il va lui dire mais tu ne te défends pas de ce qu'on t'accuse. dirà: ma non ti difendi di quelli che ti accusano? Et il va rester en silence. E rimarrà in silenzio. Ça nous parle d'une chose, E questo ci parla di una cosa, que ton péché, che il tuo peccato, mon péché, il mio peccato, était impardonnable, non è perdonabile, injustifiable. è Il ingiustificabile. n'y a pas de mots qui peuvent expliquer notre péché. Non ci sono parole che possono spiegare il nostro peccato. Et même si des personnes aujourd'hui E anche se ci sono persone oggi ont eu des parcours de vie tellement compliqués, che hanno avuto percorsi di vita così complicati, ça peut expliquer ton péché, questo può anche spiegare il tuo peccato, mais ça ne le justifie pas. ma non lo giustifica. La seule chose qui justifie le péché du monde, L'unica cosa che giustifica il peccato del mondo c'est le sang de Jésus, è il sangue di Gesù, qui a coulé il y a 2000 ans à che la è croix. caduto 2000 anni fa alla croce. Et là, il va dire cette phrase, E là dirà questa frase: alors qu'il a les clous dans les mains et dans les pieds. mentre c'ha i chiodi nelle mani e nei piedi, Il va dire tout est dirà accompli. tutto è compiuto. Il va pas dire beaucoup est Non accompli, dirà molto è compiuto, pas presque tout. non quasi tutto. Tout est accompli. Tutto è compiuto. Tout est accompli dans ta Tutto è vie. compiuto nella tua vita. La dette est payée, Il prezzo è stato pagato, la facture est payée. la bolletta è stata pagata. Tu as juste besoin de rentrer Hai dans la présence soltanto du Seigneur. bisogno di entrare nella presenza del Signore. Et là, on va voir qu'il va mourir, il va laisser sa vie sur la E croix. vedremo che morirà, lascerà la sua vita sulla croce Et 3 jours après, e il va 3 giorni ressusciter. dopo risusciterà. Entre ce temps sur la croix et la résurrection, Tra il tempo sulla croce e la risurrezione il y a cette journée du samedi, c'è questa giornata di sabato, du sabbat pour les juifs. il sabbat per i giudei. Ça se dit pareil, sabbat. Sabbat, pas Ok. sûr, faudra vérifier. On vérifiera. Sabbat. Et on n'a pas de texte sur la journée du samedi. E non abbiamo testi sulla giornata di sabato. On a l'impression que c'est une journée complètement silencieuse. Abbiamo l'impressione che è una giornata completamente silenziosa. Et j'aimerais te dire que ce temps est nécessaire E vorrei dirti che questo tempo è anche necessario pour que tu fasses un point sur ta vie. affinché tu possa fare un punto sulla tua vita. J'ai envie de dire en silence, E voglio dire anche in silenzio, devant la croix. davanti alla croce. Et Jésus qui est là à ta E place. Gesù che è là al posto tuo Il a pris ta place sur ha la croix. preso il tuo posto sulla croce. Et peut-être que tu dis, mais ce que dit cet homme est dur. E forse stai pensando, quello che dice quest'uomo è difficile, C'est trop dur. è troppo difficile, Mais il a pris ta place à la croix. ma ha preso il tuo posto sulla croce. Le salaire du péché, c'est la mort. Il salario del peccato è la morte, Mais le don gratuit de ma il Jésus-Christ, dono gratuito di Gesù Cristo c'est la vie è éternelle. la vita in eterno. Cet après-midi, Questo tu pomeriggio peux passer de la mort à la vie, puoi passare dalla morte alla vita, des ténèbres à la lumière. dalle tenebre alla luce. Et justement, dans ce texte de E résurrection, appunto in questo testo di risurrezione, dans Jean 20, verset 6, nel libro di Giovanni, al capitolo 20 e al versetto 6, Simon-Pierre qui le suivait arriva et entra dans le sépulcre. On est là le 3e jour. Il vit les bandes qui étaient à terre et le linge qu'on avait mis sur la tête de Jésus.
non pas avec les bandes, mais pliés dans un lieu à part. Alors l'autre disciple qui était arrivé le premier au sépulcre entra aussi. Il vit et il crut, car il ne comprenait pas encore que selon l'Écriture, Jésus devait ressusciter les morts. Giunse intanto anche Simon Pietro che lo seguiva ed entrò nel sepolcro e vide le fasce per terra e il sudario che era stato sul capo di Gesù, non per terra con le fasce, ma piegato in un luogo a parte. Allora entrò anche l'altro discepolo che era giunto per primo al sepolcro e vide e credette, perché non avevano ancora capito la scrittura, secondo la quale egli doveva risuscitare dai morti. Il y a deux éléments importants dans ce Ci texte, sono due elementi importanti in questo testo. notamment les bandes, Allora, già le fasce les bandelettes qui étaient autour de le Jésus. fasce che erano attorno a Gesù. On enroulait les morts comme cela. Circondavamo i morti così. Il y avait également ce drap qui était là. E c'era anche questo lenzuolo che era qua. Comme aujourd'hui, on peut encore mettre un drap blanc sur quelqu'un qui vient de perdre la vie. Come ancora oggi possiamo mettere un lenzuolo su un morto che ha appena perso la vita. Mais là, il n'y a plus de mort en dessous. Ma là non c'è più morte Le sotto. corps n'est plus là. Il sangue, il corpo non c'è più. Et ça me fait penser à cette phrase. E questo mi fa pensare a questa frase. Quand Jésus va être en face de son ami Lazare qui vient de mourir, Quando Gesù sarà di fronte al suo amico Lazzaro che è appena morto. il va lui dire Lazare, sors. Dirà: Lazzaro, esci. Lazare, sors. Lazzaro, esci. Lazare, sors. Lazzaro, esci. Déliez-le. E Enlevez ses togliete bandes. le fasce. Et j'aimerais te dire E vorrei dirti que cet après-midi, tu peux ressortir différemment che de ce questo lieu. pomeriggio puoi uscire diversamente da questo luogo. Tu peux rentrer lié et enchaîné Puoi entrare legato, par incatenato le péché, par dal des peccato, addictions. dalle addizioni. Et tu peux ressortir complètement E libre puoi uscire completamente libero en Jésus-Christ. in Gesù Cristo. Ça peut paraître tellement grand, E può sembrare così enorme, mais c'est possible. ma è possibile. Non pas grâce à moi, E non grazie a me, non pas grâce à lui, non grazie a Lui, mais grâce à ma Jésus-Christ, grazie a Gesù Cristo, qui libère les che captifs, libera i cattivi, qui rend libres ceux qui sont emprisonnés. libera quelli che sono carcerati. Déliez-le et laissez-le aller. Slegatelo e lasciatelo andare. Le péché et les Il addictions, peccato pendant des années, t'ont tenu lié, ti ha legato da anni, t'ont empêché d'avancer. ti ha impedito di andare avanti. Tu es comme enchaîné par le Sei péché. come legato dal peccato Tu veux e avancer, vuoi andare avanti, mais tu n'y arrives ma pas. non ci riesci. Laisse-moi te dire E devo dirti que ta bonne volonté ne suffit pas. che anche la tua buona volontà non basta. Il faut que quelque chose de plus puissant arrive. Qualcosa di più potente deve arrivare, Au-dessus de toute al di autorité, sopra di ogni autorità, qui a toute autorité dans le ciel et sur la che ha terre, tutta autorità nel cielo e sulla terra, et qui vienne briser ces chaînes, che possa venire spezzare queste catene, briser les chaînes du péché, spezzare le catene del peccato, que tu puisses naître de nouveau. che tu possa nascere di nuovo. Je vais appeler le groupe de louanges à revenir. E chiamerò le persone della lode a tornare. Je vous invite à faire cette introspection. Vi chiedo di pensare a voi, fare un punto, Comme ce samedi sur la croix, come questo sabato sulla croce. que tu puisses réaliser en face de qui tu te tiens. Tu possa realizzare di fronte a chi ti trovi. Oublie ma personne, Dimentica la mia persona, elle n'est pas importante. non è importante. Et focalise les yeux sur E Jésus-Christ. fissa gli sguardi su Gesù Cristo. Fixe les yeux sur celui qui a donné sa vie pour toi. Fissa gli sguardi su quello che ha dato la sua vita per te. J'aimerais vous replonger 2000 ans en arrière, Mi piacerebbe farvi pensare a 2 anni fa, à Jérusalem, sur les monts Golgotha. Gerusalemme, al Monte Golgota. Visualise ces trois croix Guarda queste 3 croci et le Seigneur au milieu. e il Signore in mezzo. La couronne d'épines sur sa tête. Il sudario sulla testa. Un brigand à gauche et un brigand à Un droite. brigante a sinistra, un brigante a destra. Eux aussi crucifiés. Anche loro crocifissi. Mais eux, la Bible nous dit qu'ils méritaient ce qui leur arrivait. Ma a loro la Bibbia ci dice che meritavano. Et l'un va se moquer de Jésus E uno si burlerà di Gesù, en lui disant « Mais tu peux nous libérer et te libérer aussi ». dicendo: ma tu ti puoi liberare anche noi.
Et l'autre va réaliser e l'altro realizzerà que s'il est sur cette croix, che se è su questa croce c'est qu'il le mérite. è che lo merita. Et Jésus va pardonner ses péchés. E Gesù perdonerà i suoi peccati Là, au dernier moment. all'ultimo momento. Et il va lui dire cette phrase E incroyable. dirà questa frase incredibile. Aujourd'hui même, tu seras avec moi dans la gloire de Oggi Dieu. stesso sarai con me nella gloria di Dio. Aujourd'hui même, Oggi stesso, mon ami, amico mio, tu peux vivre la plus grande promotion de l'histoire puoi vivere questa grande promozione, la più grande promozione della storia, en passant de pécheur perdu passando da peccatori perso à enfant de Dieu, a figlio di Dio. co-héritier avec Christ. Quello che ha l'eredità con Cristo. Christ peut prendre son stylo divin Cristo può prendere la sua penna divina et aujourd'hui e même, oggi stesso, dans cette date du 5 avril in 2026, questa data del 5 aprile 2026, inscrire ton nom dans le livre de vie scrivere il tuo nome nel libro di vita pour que tu aies un héritage dans le ciel. affinché tu possa avere un'eredità nel cielo. Je ne peux pas passer à côté de cette occasion Non voglio passare accanto a questa occasione de donner l'opportunité à quelqu'un di dare l'opportunità a qualcuno cet après-midi questo pomeriggio de donner sa vie au Seigneur. di dare la sua vita al Signore. Tu te dis oui, mais c'est trop facile. Stai pensando sì, ma è troppo facile. Ouais, tu sais pourquoi c'est facile? Sì, lo sai perché è facile? Parce que ça a été difficile pour lui. Perché è stato difficile per lui, C'est parce qu'il a tout accompli perché ha compiuto tutto, qu'aujourd'hui tu n'as rien à faire. che oggi tu non devi fare più niente, Seulement te repentir pour tes péchés soltanto pentirti dei tuoi peccati et changer de manière de e vie. cambiare nel tuo modo di vivere. Comme disait Jean-Baptiste, E come diceva Giovanni il Battista, ensuite dopo tu porteras du fruit digne de la repentance. porterai frutto degno del pentimento. Alors que nos yeux sont fermés, E mentre i nostri occhi sono chiusi, s'il y a quelqu'un qui veut accepter le Seigneur se Jésus, qualcuno vuole accettare il Signore Gesù, juste lève ta main à ta place. alza la tua mano al posto tuo. Toi qui n'as pas encore donné ta vie au Seigneur, Tu che ancora non hai dato la tua vita al Signore, juste lève ta main discrètement à ta place soltanto alza la tua mano al tuo posto, pour que tu puisses symboliser cette nouvelle naissance. affinché questo possa simboleggiare la tua nuova nascita. Amen. Est-ce qu'il y aurait quelqu'un qui a envie d'accepter le Seigneur C'è Jésus-Christ? qualcuno che vuole accettare il Signore Gesù Cristo? Alléluia. C'est entre toi et Dieu. È tra te e Dio. Lève ta main tout simplement à ta Alza la place. tua mano, Alleluia. semplicemente al tuo posto. Amen. J'aimerais prier pour vous, Mi piacerebbe pregare per voi, notre Père et notre Dieu. Padre Dio, Toi qui sondes les cœurs, tu che esamini i cuori, toi qui vas là où personne ne va, che vai dove nessuno va. je te demande s'il te plaît Ti chiedo per favore de semer une graine, di seminare un grano, la graine de l'Évangile, quella del Vangelo, que tu vas faire croître che farai crescere au travers de ton Saint-Esprit. attraverso del tuo Spirito Santo. Alléluia. Alleluia. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé, supportant tous mes péchés. Tu es venu m'exaucer par ta grâce. Merci pour l'amour
cantare un ultimo cantico. C'est beau d'entendre toutes les langues du monde. È bello sentire tutte le lingue del mondo. Louer Dieu. Lodate Dio. Alléluia. La langue des anges et la langue des hommes. La lingua degli angeli e la lingua degli uomini. Alléluia. On a un petit chant sympa ou pas? Abbiamo un altro piccolo cantico. Allez. Prendiamo questa è la grazia tua. Je crois que ça va devenir l'hymne de Perché l'église. era l'inno della Chiesa. Alléluia. Alleluia, gloria a Dio. On vous a asseoir. Potete accomodarvi. C'était notre 4e culte. Era il nostro quarto culto. Je crois que c'est ça, hein? E mi sa di sì. Oui. Oui. En février, 2 en mars et en avril. A febbraio, 2 a marzo e 1 aprile. On se réjouit aussi des prochaines dates jusqu'en juin. Siamo felici, vediamo le prossime date fino a giugno. Le 5 c'est aujourd'hui, mais aussi le 19. Ci sarà anche il 19 aprile À 16h, alle 4. on aura un culte un peu spécial, Avremo un culto un po' speciale basé sur la louange et sur l'adoration. basato sulla lode e l'adorazione. Avec Solène et Gauthier Culula, Con Solene e Goce Cura qui sont leaders de louange dans l'église MLK à Paris, che fanno la lode nella chiesa MLK di Parigi et qui vont nous amener dans la louange et dans l'adoration. e che ci porteranno nella lode e l'adorazione. Peut-être qu'exceptionnellement, ça ne sera pas trop en italien au niveau de la louange. Forse che eccezionalmente non sarà in italiano nel cantare. Au mois de mai, on aura le 10 et le 24 mai à 16h. A maggio avremo il 10 e il 24, N'hésitez maggio alle 4. N'hésitez pas à inviter pour ces dates. Potete anche invitare per On queste date. a des flyers. Abbiamo dei volantini, Vous pouvez accéder aussi au groupe WhatsApp de potete l'église anche entrare nel gruppo WhatsApp della Chiesa pour ne pas rater les informations de la vie de per l'église. avere tutte le informazioni sulla Chiesa. Et en juin, on aura le 7 et le 21 juin. E a giugno avremo il 7 e il 21 giugno. 21 juin, c'est la fête de la musique. Ça serait bien qu'on fasse quelque chose.
ci sarà la festa della musica, sarebbe bello di fare qualcosa. Juste avant de passer à l'Agape et vous inviter à boire un coup, E prima di passare all'Agape, j'aimerais vous dire que si vous avez besoin, vous pouvez me contacter en tant que pasteur. vorrei dirvi che se avete bisogno potete contattarmi come pastore. Il y a mon numéro sur les flyers, sur les cartes, C'è il mio numero sui volantini, sur la table dans le fond également. anche davanti sul tavolo. Et on veut aussi finir par prier pour... on a mis un tronc pour les offrandes. E vogliamo anche pregare per le offerte. Abbiamo messo una cassetta delle offerte Pour participer à l'allocation de ce anche temps. per poter partecipare all'affitto di questo. Et on va prier dans ce sens-là et vous bénir et après on passera de l'autre côté pour boire quelque chose. Pregheremo anche per questo. Ne partez pas sans qu'on ait pu vous saluer. Non andate via senza che vi abbiamo salutato. S'il y en a qui ont besoin d'échanger et même de prière, Se certi vogliono parlare oppure hanno bisogno di preghiera, s'il vous plaît, venez nous voir. per favore venite a vederci. Je te laisse prier en italien. Alléluia. Signore, grazie di tutto, grazie per questo culto, per la tua presenza, per il messaggio che è stato dato, grazie perché non meritavamo nulla, ma in te abbiamo tutto e tutto pienamente. Ti ringraziamo con tutto il nostro cuore e ti chiediamo di guidarci ancora per tutta questa vita che ci hai dato. Signore, benedici questa Chiesa, Signore, guida ogni cosa e ti prego anche per le offerte. Signore, guida ogni passo, ogni decisione, ogni azione in questa Chiesa. Signore, benedici ognuno di noi e tutto questo te lo chiedo nel nome potente di Gesù. Amen.